Porco cane ragazzi. Minchia 'e cuaddu. Non ho capito cosa ha detto Alberto. Cuaddu ho capito. No, cos'era? Nascondila.